Tipra Motha bai IPFT thangsa wngwi kwnwi bodol puila luku kuthum panda songchakha o Bichoron Rwknokni thwngkholao. Pandao thangwi manjagwinai kwnwi bodolni adongrokno thangsakni kokno tisai songchajak pandao koklam narwklaikha. Tini 21 tarik February 2021. O Bichoron School rwngnok nokhlao party IPFT tei Tipra bai luajijak kaisa combine khlaiwi luku kuthumni panda. O pandani achukphang Debbarma, teibo tongo o jaga chini Tipra Mothani wngwino phai sokpaijak, sijak nukjak tei o hayung beraijak chini borom gwnang Da Anthony. Tei o pandano naithothok khe tisana bagwi phai sokpaijak chini Sikla IPFT, hai khe bo Youth IPFT ni General Secretary, borom gwnang Sukro Charan Noatia, tongo chini party IPFT ni Central Committee ni Office Secretary, borom gwnang Buddha Debbarma, tei o pandao tini o pandano naithok khlainani bagwi chongjak chini o amchaini no Runiel Debbarma Tipra Mothani, tei chini party IPFT ni bo o division ni president, secretary, youth IPFT ni, tei o jaga phai manjakjak amchaini jotto rangchakni lukurok, mare kiching ma phani soman sak chalai, tei ani slai kusuroknobo ani khakchangma tei hambai yapharo. Chwng jotono saimano tini oro je phaijak je thanai 19 tarik Sairikphangni sanja jorao party IPFT tei Tipra Motha chini bubagrani bisingtwi o Tripura hasteni laibumao kwtal khlai yakoi je itihas chengwi rikha, thansani je mari kaisa platform o phaiwi samung tangnani, o thansani mari no nugwino Tripura hasteni jotto lukurok tabuk kha bachajak, kha thangsajak je omo hai mari lai thangnai salrogo waisa phano nukya kho. Omo hai kheno chwng tini thansa wnglai mankha. Phiyaba thansa wngwi mankha, amswk baino Tiprasarokni naharmung, Tiprasarokni manna nangmani mankha amoya kho takhuk tei bukhuk song. Thansa wngwi mankha, tabuk a thansani bisingtwi chini naharmungno jeswk jora twi chwng success khlai manya, amswk jora twi chwng choba khlai tongnani thansa khe, hwnkhe se a thansani dam tongnai takhuk tei bukhuk, wngya khe a thansani kunu dam tonglak. Aboni bagwino nwng ang jotto bebakno kubui hamjakmung ma tonglainai. Kubui kubuino dophano hamjagwi ma tonglainai, kubui kubuino dophani bagwi samung ma khailainai. O jaga chongmari phai tongo, chongmari laikha hwnkhaino thansano pogwi thangkha. Chongmari laiwi seat o achuk laikha hwnkhaino thansa pogwi thangkha hwnkhe wnglak. Chini naharmung Tipraland, chini naharmung Greater Tipraland, amo manya sa porjonto chini choba chwng choyawi khlailai tongnai o thansani maritwi. Hwnkhe se o thansa wnglaimani value hai khe aboni dam tongnai takhuk tei bukhuk song. Tini party IPFT bai Tipra je thansa wngmani NC Debbarma tei chini bubagra Pradyut Kishore Debbarma ni bisingtwi je thansa wngmani, o thansa wngmano nugwi Tipra Tripura ni je Tiprasa hinjakya rok, hai khe ba je National Party khlai tongnai rok, wngthung bo BJP, wngthung bo CPM, wngthung bo Congress, wngthung o hasteni kubuni dophani rajniti bodol khlainai rok, wngthung o hani kwbangma lekha kwrwng hai khe swi kwrwng sikhito Tiprasaya rok. Jotonino bokhorok mihimjak. Tamni bagwi bokhorok mihimjak? Tabuk le Tripura ni Tiprasa rok 100% ya phano prai 90% Tiprasa tini thansa wnglaikha. Tabuk le chini bipod tongo, borok sai mano. Bongni bwkhao borok biswas tongo, poito khlaio borok, borok o hani ya hinwi. Borok sawi mano, saka saka hoito phunugwi mano, o oro chwngbo agini simino phaijak, obo chwngbo o hani borokno, chwngbo o ha-o tongnani bagwino phaio. Saka saka sawi mano, kintu ba sak sak to tatal sai manya ble, bini bwkha bisingo dujak tongo, kha dujak. Amo wngkha omo bongni haya. Hinkhe chwng tini nugo kwbangma potro potrika o, karon naturally chwng jotono sai mano oro je tongnai rok, chini Tiprasa rokni khorok bwswk le swijaknai potrika rok tongba. Je a potrika ni malik rok, editor rok, borok lagatar chini thansa wngmano bwkha bising kha dujak. Aboni bagwi IPFT bai Tipra ha thansa wnglaimani amoni twiwi tabuk phano borok chaitoknai je kunu motei phano o thansa wngnairok thansa ta tongthung, borokni o thansano jesa khlai phano chwng sukrukna nangnai, o kam choliwi tongo takhuk tei bukhuk song. Chwng abono khunju kwkrwk bai, mokol kwkrwk bai khai chwng naichomwi ma tonnai. Chwngno, nono, ano, jotonono kwbangma majra berwi kok sanai je nono ba IPFT rok ba Tiprano ahainse nang nungya khai jai nangya khai ton ble Tiprano thangsai gunai. IPFT no thangsai gunai, omo hai khai kwbangma majra berwi kok sanai takhuk tei bukhuk song. Abono chwng palta jobab ma rinai, bahai khe chwngni thansa tongmani bisingtwi, chini kubui hamjaklaimani bisingtwi, sudu rajniti no torjakma bai simiya, chini dophano mwthangna hinwi se chwng tini rajniti khlaina rwngya twtwi phano tini nwng MLA bwcha sidi, bwchaya khe chwng tei CPM no o jagani norwi manliyo hinmani pore se chwngbo rajniti o phaijago. Chwng agi cherai phangsani kunu rajniti bai gwdaljak kwrwi. Tini chwng o hani bwsa twtwi, o hani malik chwng wng twtwi, chini odhikar kwrwi kha, chini chwng manthai sokthai hoite joto jagao no seplejagwi tongkha. Chwng thangnani lama hwnkhe kaisa no tongsio, chwng Tipraland nangnai hinwi chwng abono bujiwi se tini rajniti khlainani bagwi nongkhorjak takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino tini chwngbo IPFT khlaio hinphano tini bubagrani je naharmung thansa khlainani tini abono chini NC sir bai borok kok salaiwi chini IPFT ni General Secretary chini Mebar Kumar Jamatia bai kok salaiwi tini o thansani kaisa platform o phai mankha. Tini borokno chini bubagrano, NC sir no, Mebar Kumar sir no, jotono no ang hambai riwi kulpaiya. Tabuk chwng chini naharmungno bahai khlaiwi success khlainani abo chwng chini plan ma khailainai. Bwswkango ADC nirbachon tongo thikno, chongmari tongo thikno, haiphano ADC ni chongmari o chwng Tipra Motha tei IPFT a jaga sorkaro achuk sinai abo sana nangya. Abo already 19 tarikh o no achugwi paikha hinwi babini hasri takhuk tei bukhuk song. Phiyaba amswk baino chini kha kochomwi thangkha hwnkhe wng glak. Amswk bai chini kha kosom kaham wngla takhuk tei bukhuk song. Chwng chini naharmung Tipraland, ekebe Greater Tipraland. Aro chwng ma sogwi nai. O lama o himtani, lama o kisisa chwng chamung nungmung manthai sokthaino nailaiwi chwng kha koilai tongkhaile tei wngliya. Chini naharmung Tipraland, Greater Tipraland se. O lama o kisa misa chwng nuklaikha hwnkhe manlainai, akolainai, amo bai chini naharmung kintu success wnglak. Jototuk je din porjonto chini a goal o chwng je jaga sogwina nango, a jaga sogwi yasak chini andolon chwng chalogwi ma thangnai. Hwnkhe ani slai uklogo chini borom gwnang Da Animesh tongkho, bono to chwng cherai phuruni simino chwng respect khlaio, manio, bini nogobo thango, rajniti khlai phano thango, as a brother hisabe chwng berai laio. Hwnkhe bo bini bukhuk twi chwng kok khna lainai, kok ang paithago omono sanai, phaidi, chwng 19 tarikni simino ang personally bubagra bo o kokno salaikha. Tabukni hoite je Tripura haste o jekhini phano program wngthung, IPFT phano program narwkjak tongthung, Tipra phano program narwkjak tongthung, jotono combine khlaiwi thansa khlaiyakoi chwng program ma khailainai. Hwnkhe tabuk chini youth IPFT ni rally bo choliwi tongo, aro bo norokno chwng jotono no invite khlaio, je jaga thana muchungo thangwi mano. Kok hwnkhe tei kaisa, ang ba a program o invite se malai maya ble, ang bahai khe thangnai ba. O mentality, o uansukmung rokno chwng yakar sidi, hwnkhe no chini Tiprasani bagwi, chini dophani bagwi kaham wngnai. Kunu jaga kunu invitation mana nangya. Dophani samung khainani bagwi hwnkhe invitation khaiya phano nwng agogwi ma thangnai. Amo se chini uansukmung ma tongnai takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe no chini success oboisoi phainai. Kintu o jaga ang invite maya, ang thangya, amtwi ta hinlai sidi. Tabuk jotono chwng thansa wngwi samung khlainani thansa khlai rikha, tabuk chwng jotono kami tongnai, Agartala tongnai, porinai, poriya, samung khlai chanai, chakri khlainai, jotono chwng thansa khlai yakoi, chwng bwswkangni samungno ma khlainai. Tabukbo jara jatiyo rajniti khlaiwi o thansano chwng sejawi kok sai tongnairokno ang koinani muchungo je phaisidi. Thangnai laibumao 70 bochor laikha, omo hai platform kebo khlai manyakho, ang niji to nukyakho, khubo khwnayakho. Hwnkhe miya rogo chwng abo ADC ni result no kok sanai. Phiyaba takhuk tei bukhuk song, chwng aborokno bo aswk borokni dige nojor riyawi chini samungno chwng khlai thana nangnai. Bui tamo sawi tong, bui tamo hinwi tong, aborokno bo chwng aswk nojor rina thanglak. Karon aborokno nojor rina thangkha hwnkhe chini alada tension khoros wngo a jaga. Aboni silai chini himmung chwng himwi tongnai, chini naharmungo chwng je sogwi aswk himwi tongnai, bui jesa phano sai tongthung, chwng jotono tei Tipra tei IPFT jotono thansa khlai chwng samung ma khailainai. Amsonung situng, IPFT long live, Tipra long live, Maharaja ki jai ho, jotono khulumbai kha. Phai chini Tipra bai IPFT ni je thansa wnglai tinini je oro je panda songjakma jaga phai manjak phaima bagwi ang puilano kha bai khuk bai hambai yapharo. Tai puila oro je achukjak moncho o, chini ang khoroksa khoroksa sinimung torwi nang lakha, tamni bagwi yang somoi bisa kom laijak, thaising jono sini laijak. Haino hai ang kok bisi saglak, puila kok sadini yaphar rwjak tini. Belai hambai yapharo tini norok phai manjak phaima bagwi. Chwng tini tangwi oro ma phaikha. Chwng jotono saimano chwng tabuk chini bubagra netritwo o chwng thansa ma wnglaio. Chwng tangwi thansa ma wng. Chini Tiprasa bosongno mwthangna bagwi chwng thansa ma phaio. A thansano hamjagwi chini bubagrani je ringmani, a ringmano gosiwi hamjagwi kha phurwi phaikha chini IPFT ni adong songbo, chini IPFT party rokbo. Ang borokno puila ono ang kok sana swkang borokno hambai yapharo tei kha kaham yapharo chini IPFT ni takhuk tei bukhuk songno chini bubagrani je thansa, a thansano hamjagwi je bo logi phaimani ang borok bai ang Tiprani wngwi, ang bubagrani wngwi, ang Tiprasa bosong wngwi ang kha bai khuk bai lamsogo chini IPFT ni takhuk bukhuk songno puila ono. Chwng tangwi thansa thansa ma hwn. Chwng jotono saimano, 70 bosor romwi, 75 bosor romwi chini Tiprasa rok boro thangwi sogwi kha. Chwng bebak saimano. A obostano, a condition no chwng jodi tei kiphilwi manphinani chini je Tiprasa ni hamkrai chwng tubunani hwnkha khe chini thansa sara tei kunu lama kwrwi kha takhuk tei bukhuk song. Abo chwng thansa ma phaikha, ang borokno hambai yapharo. A thansani pisone kaisano lama, kaisano chini naisikmung, abo wngkha chini bubagra. Chini bubagra emon khoroksa borok, bubagra kebo wngwi maya. Ang le emon wngna muchungwi bo bubagra wngwi maya, norok wngna muchungwi bo bubagra wngwi maya. Bubagra khoroksano, chini ha bubagra khoroksano. Bini naisikmung, bini samungno naisikni chwng ta ma himlainai. Chwng je tongnai jotono oro, chwng ta proja se. Chwng khe bubagrani sampli. Kaisa somoi, kaisa jorao bubagra bebak jaga thai nukjagwi maniya. Abagwi chwng ta chini bini projarok ba chwng bini samplirok chwng samung ma khaio tini. Chini Tiprasani thinang boro thangwi sogwinai, abo tao chini bubagrani yago chwng yapharwi ma rwnai takhuk tei bukhuk song. Chwng tini tangwi thansa ma wng, naidi. 21st November 2020 chini Biswajit Debbarma butharjakha. Phiyaba chwng nugo, tabuk phano kunu je butharnai rok kunu romjakma kwrwi, kusu kwrwi. Abo tangwi wng, abo wngmani pisone karon kaisano chini borokni thani prosason kwrwi kha, chini borokni thani chini hani sason kwrwi kha. Abagwi tini borok butharjago, chini bwrwi sikla rok rape khaijago, kwbangma rape wngo, butharjago, phiyaba chwng kunu manthai je butharnai no chwng waisa no chwng romwi maya, borok sasti maya. Romjagwi bo yogwi thango sapta kaisa 10 din kheno. A wngwi tongmani amorokno mwthangna hwnkhe chwng chini borok, chini ha malik, chini ha malik, chini bubagrani yago chwng chini Tiprasani thinangno chwng thangwi bini yak bese ma rwnai. Chwng phaidi, chwng joto thansa wngwi chwng swmai ma tangnai. Tini o bichoron, o hatio chwng swmai ma tangnai. Phaidi, o khebole waisa chwng chini bubagrano yapharwi delai siwano. 70 bosor buini yago tongkha. Waisa bubagrani yago chwng yapharwi naisino. Aboni yagulo chini Tiprasani thinang bor thangwi songwi. Norok abo kolpona khai manglak. Chini Tiprasani thinang bor thangwi sogwino. Norok abo uansugwi manglak. Bubagra sorkaro kwrwi, government o kwrwi. Aboni yagulo phano bo bwswk chubai tong. Corona phuru nukha, ma chaya, ma nwngya. Kwbangma chubawi. Kebo borok sori hamya, mokol nukya, nok kwrwi, bo tangwi rwi tongo. Bo kunu government o kwrwi, bo jodi chini Tiprasani bagwi samung khai tongo hwnkhe, chwng bo hai borokno jodi jagao twlangwi, chwng jodi bini yago sason yapharwi mani kha hwnkhe chini Tiprasani thinang borok chwngwino. A jinis uansugwi ang tinino koyo bwskangni ADC chongmario chwng jeskebo chini thansa, chini bubagrani je Tipra, chini IPFT tei kwbangma regional party phai tongo. Borokno chwng kwbang kwbang vote rwi kwplai khawi ADC o chwng ma achuk rwnai. Takhuk tei bukhuk song amswk kok sawino bubagra ayuk lokthwng, IPFT long live, Tipra dopha long live, chini Tiprasa bosong tei chwng sathwng.